Mḍi awal. Gawn asmun ɣ usays, Ɛebdullah Ṭalbali. Azul nnun aytma d istma, azul, tiklit yaḍnin ɣ Mḍi awal. Berrkat dinnaɣ aytma d istma. Rad daɣ nawi xkelli nmyar tigarwin-ad, wis kkuẓ isuyas ɣilad, anẓluy i umarg igan wi uswir yattuyn ger ayt umarg imaziɣen. Imurig yigelli n ṛṛayis Lḥaj Muḥemmed Lmensir, nessen isbar aggutn iwawi-ns, nessen, issen nṣṣerḍas ɣ unckad acku nnan-aɣ-t, ssutren-aɣ darnaɣ irin ad bar nawi f imurig-ad. Nawi daɣ f yat fkra, f yat xtalɣatin-ns. Nini-awen berrkat. Rad daɣ dinnaɣ ilin ayt tẓuri, d ayt tawssna, d ayt ufran n tutlayt, amassan Si Muḥemmed Aciban, ula amassan Si Ibrahim Iɛezza. Ar as-nini berrkat. Rad nawi f yan ugzum ɣ ammas n teqsiṭ neɣ tamedyazt ityawssan neɣ dar igelli n Ulbensir, acbar n llagis. Nawi-d f kra iwaliwen ddernin. Rad zwar nṣerreḍ xtad lli f rad nawi igelli n Ulbensir, lliɣ inna: Maxxa tasa-inu ur ad taḥlemt, ar ka tḥergemt, ar ka tasust, kullu ma d-iɣ ijemɛan tamentaxt. Lɣedret ayad ay iran aɣ ifel, nekcem bedda di-tun takerrayt, nekk d asemmiḍ, nekk leḥma fell-awen, ar gis-i treggelt ix ken mmaqqareɣ. Ukan neqqneḍ lekmeɣ tawuri-inu, yawrinin ad d-id-sittmun afelxt. Ixf-inu, ixf-inu yudak, issen is meqqur. Ur ntlɛab ula ar ka srwateɣ, ccehwa d lḥubb n ccal ɣellat-ns, leḥsab lli gis ur tɣur-aɣ iffeɣ, iḥma wanuḍ ira imassen qqurn, amzil kṣuḍ-ns ixf-ns iffuɣ-t. Ixf-inu bidd, bidd ukan f lqul-nnek, acbar n llagis ar kiɣ mmuteɣ, yan d nfel tigira-nu, as issiar. Ɣ umṭṭi iwaliwen ddernin, rad nawi f kraḍ iwaliwen ddernin, amezwaru, wad ɣ nnan imezwura: Ma srant ad tawint tuzlin ɣ bu ttegra. Wis sin, yuf dars beṣṣaḥa, ṣṣaḥa. Wis kraḍ, zun ka tluḥt ljuhr ifullusen. Berrkat dinnaɣ aytma d istma, imurig Ulbensir af rad nnaɣ nawi, d kraḍ iwaliwen ddernin. Berrkat ɣ Mḍi awal n ɣassa. Surfat-aɣ aytma d istma, f rad nmaṭl imik, is aɣ kan tni ilkim d imassan-nneɣ d inebgiwen-nneɣ. Si Muḥemmed Aciban, berrek did-neɣ usayes. Ssalamu ɛlikum, Si Lḥaj. Ɛlikum ssalam, manzan, xaṭer, ṣṣaḥt, tawja? Labas, lḥemdulillah. Lmenzla? Kulci bixir, lḥemdulillah. Iḍr unẓar, teswa lweqt? Ih, ifulki lḥal, ifulki, lḥemdulillah. Iẓil kiyin lli kim didk, xkelli bedda nmyar ɣ ammas n Ugadir. Ih. Berrek a Si Muḥemmed Aciban. Allah ibarek fik. Iwa ɣilad, grak d Ulbensir, ma d as daɣ tennit? Ma d as daɣ nniɣ? Ucbar n llagis. Ya, maxxa tasa-yad-inu ur ad taḥlemt. Nettat ayad ɣass-a, ncallah. Iya. Isniwa Lbensir tifilit-ad n umarg ɣ kuẓ iklan n iẓellayen. Amezwaru gisen iga-t umlil. Iya. Ɣ mkelli tmellal tfert n uswingim d ulhu, lejrur yurem ngar. Ula i tamtin n ɣufyan, zund iɣ antannay iman n kra n wazzan lli ur imgalan d wanirn ɣ ifulkitn, lli ɣ iswingim neɣ d lli iskar. Ɣikad ad tga tasa n Walbensir lli dda ijemmeɛ, zund iɣ as tissugnat ar titlamma. Ya. F tanirit lmalaikiyya, f tanirit ad lli gis ɣanna f as inna: Max a tasa. Ya. Meqqar d afulki-yan ɣilla, ur ra nttẓid bab-ns. Mac ɣ unck lli isɣawsa yan ifulkin, iga-t abbahra icnubbuc s mani ɣ a ittegga amud n ufulki, lliɣ kullu ur s aswa midden. Ya. Illa mara gik ibbi, Iɣ gis tskrt afulki, iri ak akk icc. Ili walli isɣawsan, azwar gis tbbit. Tadday ttanf i uxccan-nnek, ar gik isiggil s ufulki. Fulki. Aẓlay-ad umlil ur ta iga tifilit. Aẓlay-ad umlil ur ta iga tifilit. Iya. Yeɛni walli s nzwur ɣila, agzum-ad ɣ ammas n tmedyazt. Iya. Aẓlay-ad umlil ur ta iga tifilit, iga ɣar tiflillist. Yeɛni zud iga faṣil ma bin meqṭeɛ wa meqṭeɛ. Iya. Ma daɣen izrayen ɣ usnay amezwaru s umṣṣaḍ-nnes wala t-id-iṭṭfren. Iya. Lli fell-as iɣman s imik, tili fell-as kra n tiḍilit lli s a naqra snat twuriwin lli d-yiwi ɣ wawal-nnes, lli ɣ inna lɣudert d trugwilt, yeɛni trugwilt. Iya. Ɣid lli ɣ isawal f imserdgen n tanafut, imennakren n ujmil s wawal. Iya. Lli iferrun afulki s uxccan, yan disn imunen s nniyt, mln-as lɣudert. Iya. Yan asn yaqqran s tamunt, ar gis trewwalen, sergen x tibḍit. Ɣanna f iga izun d ɣwid, ad ten-tfelt, ur ta k-flen. Ssit gisn tittit, ur ta k-ɣedren. Mac ɣ unck-ad iɣ ittyawnna s kra n wanaw ihercen ɣ medden, ur igi ma ittiḍfur d ifulkiten d midden kulluten. Is aɣ ka immala mamnk s ra negli anliwen ɣ ibriden immerksen s wid ifawen d wid illasen. Nsti willi ɣ aɣ illa ufrak, yeɛni sslamt, ufrak n tixsi d imam. Wis kraḍ iẓellayen ɣ usnay ilha ar d-itteḍlu. Ar gis ttilint timitar n tulsa, lli ɣ nit ira umedyaz ad d-issuls ixf-nnes ɣ timimin, lli ɣ a ur iremmi yan is d asl imeẓẓi, d tdelsi, d idrimen iktarn, d ismun lli kid ur ittrarn. Ɣanna f irucc agzum-ad s iklan n tassugnat, lɛitab, idda ar itlamma ixf-nnes. D usaɣul, ttawba, yurri-d ixf-inu, lli ɣ nit asifaw, isurra imgir ṣaḥa ɣ usukt d unhittf. Ya, ya. Ɣid aɣ inna i yixf-nnes, yudak issan is meqqur. Ur d ɣar ɣ wussan, mac ula ɣ tirmitin d wanli d watig. Tinumal-ad s kraḍt ɣilad lli s inna, lli tin isbeddaden f wanuḍ iḥman. Rɛin gis iẓellayen lli yakkan iklan n takat. Umlilen talli bahra igan lɛafit ar kix tmellul. D izwaɣen, d isegganen, d izegzawen, tini lɛafit tazegzawt. Ya. Anuḍ-ad lli igan ɣikad s lɛafit isfsayn uzzal, mac nettan yujad-as d ma iqquren uggar n wuzzal ɣ yant taẓiḍra, ṣṣumud, tanẓert, taḥeddi, tiɣmi, lfida. Ɣid aɣ inna i yixf-nnes, bidd f inettit-nnek. Ixf-inu bidd ukan f lqull-nnek. Tkecmt i wacbar. Acbar n lagis ar kiɣ mmuta. Hakak, tkecmt i wacbar, tesbarxt iman-nnek, tesserxest rruḥ-nnek f udeḥḥi n tadallit, tessiɣmit inettit-nnek, tefdut-n lfida. Tessiɣmit inettit-nnek d tmazirt-nnek, f a gis ur rewwin imeɣzad d lmufsidin, lli as ittazzalen ɣ ufna. Meqqar ad ak iṣaḥa ɣaylli iṣaḥan i ugejjan taddagin lli igan tirgin, mac aguns n yiɣd ɣ a ttemḍalent x tilli ra ismmukti aɣad lli ra ijri yan ukan iqqazen, nettan d uɛric-nnes d uqbil-nnes. Ad t-igan d ufna s ifassen n imessiɛren, lli ur teẓẓmaw tamettant, wid lli zzeɣ iga walb n ssir, lli ur ittamẓ uglugel d tareddud ɣ wawal n tidet. Ɣinna yan d nfel tigira-nu as issiɛr. Hatin. Iɣ nessird i ugzum-ad n tmedyazt s yan iẓri amsedram tanazuli, ra naf ɣ kuẓ wallen n iẓellayen, kuẓ tannayin lli nn ittaggan f snat tɣawsiwin. Ya Si Muḥemmed Aciban. Yat gisent, imir n tudert ufgan, ɣ iga imir n lehḍer d uxlu, imir lli ɣ a t-isduɣlu wassar n tdusi, d imir lli ɣ t-itsginder tudert d iɣurban, d imir lli ɣ ad ittwrri yaɣ d tawada ɣ uɣaras izgan idum lli igan win Ṛebbi. Kan ukan, ya, ya. Tis snat illa daɣ gis ɣ unck-an yaḍnan ɣ ubrid n umarg. Mamnk as a gis izwara ṛṛay s usnumel n waddad-nnes, waṣf ḥal ddat. Ya. Lliɣ sul iga imezzi ḥra d iggura. Ya. Lli f ismag tifulẓa, ssadaja. Ya. Fad s tiɣri n tudert d ufgan, iḍfer ṭṭiḍ ilemma ɣilli ɣ ixalḍ, ar isellem ḍay ɣ tayriwin i yixf-nnes, Isguru-t s tinẓiẓt, lḥikma. Tamantamt, ttabat, fint-itn, meqqar ikka gr-as d-isn usfaska s wayda-ns d tarwa-ns d iman-ns tawala. Wacka da iga iẓri ad d-fk lḥaǧa. Issusm, issusm, tdrit-n dids bahra, tllit-n dids, idra aylli f tiwis ɣ wammag n talɣat ad issusmen i agellin Ulbensir. Ya, meqqar issigzel wawal, ɣilad, meqqar dɣi kan ad iga gis assigzel. Kaygat iẓri, ra as-nskar mamnk s ad llin smuna bac ad nṭṭamẓ azemz iggutn. Ya, tra azemz iggutn. Ɣer ukan iɣ d-nucka ɣilad s iseqqal lli f nsawal, ad t-igan d wammag yaḍnin, d ammag n wammag, d urṭṭl n wammag, d usraws, d umezruy, neɣ amezray, lmajaz. Amezray. Is ɣid illa? Iya, tilxir anda xs ad daɣ tiɣri-ns. Iya, tiɣri-ns waḥdat, iya, iya, ad daɣ tiɣri-ns issin. Iya, ɣar ɣid iɣ ibda iɣ inna amzil kṣuḍn s ixf-nns iffuɣ-t. Nekk ixtan rad as-ssneɣ tasgnit. Iya. Acku ɣilli ra yini ntl tini kra yaḍna. Iya. Ini lkinaya. Iya, iya, iya. Ati ntta nnit ay ar yaddra agayyu-ns, walini ibder-t s umzil. Iya. Yeɛni kullu willi yusin tamassayt ati gan imzilen, is lli imzilen, llan gis-n willi itruwalen i wanuḍ, meqqar issen i tawuri-nsen i tayan. Iya. Ilin gis willi as yuknan ṣebren i lɛafit-nnes bac ad ur xwun s tamassayt lli fell-asen illan. Tamaxirt. Si Muḥemmed Aciban, ra k-najj ɣilad, acku ra sul d kima tizi f iwaliwen dderrin. Waxxa, ɣumu didneɣ ɣ usfeld, ra nezri s da Si Ibrahim. Ncallah. Berrek didneɣ ɣ usayes. Newri-d s teqsiṭ yaḍnin i agellin Ulbensir, acbar n llagis, qtad ad nsemmes tiɣemḍ i awal-nneɣ ass-ad, max a tasa-inu ra taḥelmt, ar ka tḥergemt, ar ka tasust, kullu ma d-iɣ ijemɛan tamentaɣt, lɣedert ayad ay aran aɣifel, nekcem bedda di tun takerrayt, nekk d asemmiḍ, nekk leḥma fell-awen. Ar giti treggelt iɣ ken mmaqqar, ukan nqenḍ lkemx tawuri-inu, ya ur irin ad d-id-si tmuna f lxet. Ixf-inu yudak, issen is meqqureɣ. Ur ntlɛab ula ar ka serwateɣ. Ccahwat lḥubb n cca lɣellat-nnes, leḥsab lli gis ur tɣura iffeɣ. Iḥma wanuḍ ira imassen qqurn, amzil kṣuḍn s ixf-nnes iffuɣ-t. Ixf-inu biddu kan f lqul-nnek, acbar n llagis ar kiɣ mmuteɣ, yan d nfel tigira-nu, a s issiɛr. Si Ibrahim Ayt Iɛezza didneɣ illan ɣilad. Ra t-nini berrek. Amassan yaḍnin la ɣ issiwisen ɣ umeṭṭi n wawal. Si Ibrahim, berrek didneɣ a gma. Tanemmirt bahra tikkelt yaḍnin, Sidi Lḥaǧ. F usnubeg-nnun ula f tfasiwin lli nteggam ad bedda ibuɣlu usayes, ad bedda yakkat tifawin, ad yakkat yafutin i ku amseflid. Berrek didneɣ, ɣer ukan xs izwar, k-d-sektiɣ is ak nḍfer yat tmedyazt. Iga lḥal. Tella. Tella. Ifulki. Nezri s umeṭṭi n wawal d ufran-nnek lli s ntellit d igezzumen-ad ɣ teqsiṭ-ad n ucbar n llagis. Lliɣ llan, lliɣ nṛeyya mnck, yan, sin, kraḍ, kuẓ, smus, sḍis, setta, tam, 19, 20, 30, 40, 50 n wawal, la s-ttinin rrways. Acku awal ɣ d rrways iga-t lbeyt. Iga turar, neɣ d awal, neɣ d kullu, kullu lbeyt. Ya, ɣer s tutlayt n rrways, ar ttinin skreɣ 20 n wawal, hiya 20 n lbeyt iga lḥal. Ay, s tutlayt n rrways, ɣ kna iga lḥal. Ɣ kna iga s tdubirt n rrways. Ya, berrek. Tanemmirt bahra. Nejja-k awal a Si Ibrahim. Ayyih. Ɣ umsizwar, neɣ d ɣ umezwaru, ar bedda nskar yat icada s unmɣur-ad n umarg, d ar s-nettini tamella n Rebbi fell-ak. Kra igan tizart n ddar neɣ ddar. Ya. Igellin Ulbensir. S iwaliwen-nnes, Igellin Ulbensir, ya, yan ɣ inmɣuren n umarg, amarg-ns iḥtaj tifasay iggutn n ufran bac ad nssagz inumak-ns nɣd anmag-ns. Taguri n Ulbensir, ɣik mklli s bdda nna, taguri-ns ur tgi talmyurt. Taguri n Ulbensir tɣawsa bddan s urmas amdraw nɣd imdran nɣd lfahm lɛamiq. Ma ibayn nɣd ma tmla tmedyazt ɣ inumak, kra n inumak ad nssifsus tiɣri n tmedyazt. Ya, iɣ nna inumak, ammagn. Ammagn nɣd inumak, ya. Ad nssifsus tiɣri n tmedyazt, nawi-d kra n ṣṣiyaɣ n lbalaɣa lli f lbeɛd tiwin, nɣd kra n talɣatin, talɣa n lbalaɣa, bimaɛna ṣṣiyaɣ, talɣa nɣd ṣṣiɣa, yak. Ya. Tiwi-d bzzaf lmajaz, nɣd alwa lli s illa ɣ ammas n tutlayt lmiɛyar, nɣd amzray lli s Amzray. Amzray, nɣd lli s ittyassa nɣd dar kraygat, yaɛni, dar lɛam. Bzzaf, ma tbara tiwi bzzaf alwa amyazan nɣd lmajaz lmursal lli s ittyassan dar waɛrabn. Acku yan tugt n tguriwin iwi-tent-id igellin Ulbensir, tamella n Ṛebbi fell-as, ar tselkam anamek s umentil. N umentil, anamek s umentil, f umesmentil. Yaɛni annahu ar gis isselkam kra n lmaɛani, ar ittawi ssabab bac as isselkem lmeɛna, s lmeɛna f lmusebbib. Dar d ittawi tiguriwin-ad lli kullu illan ɣid, bac ad nawi ammag-nsent ur zzin d usserwes. Ur zzin d usserwes d ttecbih. Lianna lweqt lli, mac darsent, mac illa yan umyagal ngrasent d wammag. Bimaɛna annahu lmeɛna lli ikkat ɣid kullu iṣḥa. Ḥammas, ma isem, ḥammas iɣ t-niwi s, yaɛni lmuqarana, s lmuqarana. Ya, iɣ t-nesmyagal. Ya. S umzazal. Ya, s umzazal, neɣ s umyagal, ya. Ya, d wayda n ufran amaziɣ, lmawrut nnaqdi amaziɣi. Ya. Lli ḥellant lɛadad n ṣṣiyaɣ, lli ttaɛabir nnaqdiya, meɛna tisiskal n ufran, ar nettafa igellin Ulbensir ɣi ar gis iskar yan usserk n yiman. Ya. Meɛna ar iskar yan umsawal ngras d yixf-ns. Ya. Yan ttaḥawur mɛa ddat. Ya. Yak, ar iskar yat ɣ ammas n iwaliwen lli zgurnin, ar gis isawal, ar gis iskar yat taẓit i yixf-ns f usmḍ n usyafa. Ya. Liḥtikam ila lmacaɛir. Ya. Lli ɣas inna max a tasa-inu ra taḥlmt. Ya. Ay, ɣir lweqt lli ḥa ittini tasa, ur igi tasa iqṣad. Ya. Wa innama iqṣad walli itḥkam s lmacaɛir-ns f kra n tɣawsa. Ukan, lianna ma s ttyussan imezwura kra n yizmi ggutn, iwi-tn wad usnebḍad n usyafa. Ya. Ur ar ssimɣurn s unelli neɣd s uswingem. Neɣd asnebḍ n uswingem. Ur darsn bahra asnebḍ n uswingem. Lianna asnebḍ n uswingem, nettan ad d-yiwi uzmz, nettan ad ilkem uzmz. Ɣila. Ɣila. Ya. Di ssyafa, igellin Ulbensir, ad t-irḥem Ṛebbi, ssyafa s yat tanfelt ɣ uzmz, yan ttɣyir ittuqɛu, ɣayan tẓid ixf-ns, bac ad iwakb ttɣyir-ad, tanfelt-ad n uzmz. Ixṣṣa ad issiwakb, d issusm, issusm, ɣid ar iskar yan umzazal ngr ma s t-id-ikkan d ma d-izzan. Ya. Lweqt lli ɣa isawal dayman ɣ umezwaru kullu ar gis iskar, ɣiklli s nenna, yan umsawal ngras d iman-ns, ngras d yixf-ns, ar t-ittẓi, ar t-ittlamma, ar t-ittẓi. Fima baɛd, rad sul yack yan, ma isism, yan usukd neɣd yat lwaṣiyya ar t-ittazan i umsfld neɣd ya yusmagl, ya. Ya. Ya, asukd afḍal. Ya. Lianna ttinin tukkad n waggag nɣ d tukkaz n rfqi, بمعنى أنه النصائح. Ya, lewṣiyat. D lweɛḍ. Ya. Tfka tukkaz ar bahra tili d lɛibra d lweɛḍ. Ya. Ukan ɣ wammas n tizwiri, nra ad nawi f kra n wammag n kra n tguriwin, matalan, zund aṣmmiḍ d lḥma, yaɛni assas n iqṣad, nɣ d aywat d uṣmmiḍ d lḥma, nɣ d aywat d ma yettawin s uṣmmiḍ d lḥma, nɣ d kra n tɣawsa lli izdin ɣ wammas n wammag d uṣmmiḍ d lḥma, nɣ d aṣmmiḍ d lḥma iga ɣ wammas n umntil n kra n wammag ira ad t-id-yawi. Ya, nekk d aṣmmiḍ, nekk lḥma fell-awen. Ɣid ar isawal f kra igan macaqqa, lli s-ittakerray, ya, isawal ɣ ufella, yut-as lmeɛna ɣ wammas ifaṣer-t. Ifaṣer-t, ya, nekcem bedda d itun takerrayt, iṣḍfer-as-d nekk d aṣmmiḍ, nekk lḥma fell-awen. Ayi. D lweqt lli ɣ isawal, matalan, nsmeqqur ɣilli ɣay kullu, tixtad kullu, ntta tamedyazt kullu, nɣ d agzum ad beɛda lli nessaqra ɣ wammas n umnid-nneɣ. Ya. Gis tukkad ad lli f nsawal nɣ d amyag, asmagl ad. Ya, ya. Ar yakka lewṣiyat, ya. Ar yakka lewṣiyat, ɣ tgara, ira ay isker asmagl-an lli f nsawal, lli ɣa yettini, lli ɣa yeskan tabrat i yimeɣri. Ya. Ar gis ittini, iḥma wanuḍ ira imassen qqurn, yak? Ya, iḥma wanuḍ ira imassen qqurn. Ya, ɣi anuḍ imtl-t s ammas n ɣi kdnit lɛmart umarg. Ya. Lɛmart umarg. Lianna amarg, dayman, taguri n tmedyazt, f lɣalib ar tt-ttcebbahen Imaziɣen s wanuḍ, lianna anuḍ imun d ikulyan, imun d takat. Imun d takat, imun, ya, ya, ya. Ar ttinin anuḍ iɣ k ur ijdi ur ikli-k. Ya, ya. Bimɛna annahu imun bedda, iqder bedda gis, illa bedda gis. Ya. Amzi lekṣuḍ-ns ixf-ns iffuɣ-t. Amzi ɣid imtl s ixf-ns nit, imtl ɣid, rrays, ar t-itcebbaɛ s umzi, walli ikcem. Ya, illa ɣid ustrus. Ɣid alli f isawal ɣid, ar isawal f cciɛr ttawri, ya, cciɛr lqaḍaya. Ya. Ɣid cciɛr, tamedyazt s wawal iḥerran, wawal iqurn. Ay, ṣḥiḥ, alli isawalen f, ad as-nini tamedyazt tanemsirt. Ya. Tanemsirt bimɛna cciɛr lqaḍaya, aw la cciɛr lmultazim, yak. Ukan nnuɛ ad n cciɛr, fiɛlan idrus ɣ yat tizi, izzad yan ttawra nɣ d yan ttɣyir, tujhan kullu laktarya n rrways s rrumansiya, ar tsawal f tayri, ya, f umarg n tayri, ya, d umarg fessusen, ya, acku ya. Sma tekṣuḍ, lianna ẓran lɛaqida n lɛadad n rrways yaḍnin, zud Ɛruj, zud wiyaḍ yaḍnin, yaɛni kan zud Janṭi, zud wiyaḍ yaḍnin, kan takerrayt n waɣzu d mayan. Tujhan s ammas n wanawen n tmedyazt nɣ d tira umseflid. Ya. Ixf-inu biddu kan f lqul-nnek, acbar n lagis ar kiɣ mmuteɣ. Yan nfelt igiran-u as issiɛar. Ar immal, ar immal mas dars illa yan ttacabbut d lqanaɛa, s tebrat lli tuddu, lli iselkam. Iẓil. Lweqt lli ɣ inna acbar n lagis ar kiɣ mmuteɣ. Ɣid ar immal acbar ɣid, bimɛna annahu lmawqiɛ lli yumẓ ntta ar gis itmerrer, ar gis izray tibratin n umarg. Ya. Iltazem, bimɛna ur iffeɣ, sayes ar kiḥ yudda rrisala. Ya. Ntammat, yaɛni, lweqt-nna ḥ immut. Acku isawal ɣid. Ya, yini willi rad ifl ad as-inessiɛr ɛkudan, ya. Ɣil inelmaden-nnes nɣ d willi ra iqtafi latar-nnes nɣ d willi ra tqelled. Ya. Ɣwid af ay tukkad. Lweqt lli ḥ inna nfelt igiran-u as issiɛar, bimɛna annahu acbar ad, cciɛr ad liltizami, nḥedd cciɛr ad lqaḍaya, ixṣṣa abda yili, abda isal, lianna ntta ay itḥeqqiqen i midden, i lɛadad n tyafutin, tugt n tyafutin. Fulki. Acku iɣ ur illi, izzud umarg yaḍnin, igut umarg n tayri d umarg n tɣawsiwin n tudert xfifnin, fsusnin. Iẓḍar ad ilint kra n kra n tesgiwin n tmasayt lli rad ur ifka, lli rad ur yuddu lḥquq i midden neɣ d izerfan i igemmaḍ neɣ d ufgan n tesga n Sus neɣ d tesgiwin akk n wamur. Si Ibrahim, amezray ɣ wawal lli s tnnit lmajaz illa bahra ɣid. Iggut, iggut gis, ya. Tga-tt kullu, tga-tt kullu, ya. Tga-tt bahra gis yuckan. Ya. Bahra gis iggutn. Ya. Acku kra gant laktariyya n tugt n iwaliwen ad tira tnin-taft iɣ nenna awal ad idullu f lbayt, yaɛni rad tnin-taft illa gis lmajaz. Ya. Ya. Acku, matalan, lweqt lli ḥ-inna ɣid, matalan, ar ka tḥergt, ar ka tasust. Ya, ar ka tḥergt, ar ka tasust, ya. Hati ɣid d lmajaz, nit lmursal lli f nsawal. Ya, ya, ya. Gis isawal ɣid, acku aḥerrig ad ɣir ɣid. Hati ur iga aḥerrig ay iqṣed. Ya. Iqṣed s ɣid asniref lli n ugens. Ya. Acku tizi nna ɣ ittɛanay linsan, ar das lmuɛanat lli s as nttini. Ya. Tasust, mi tasust, neɣ tasust waddag, neɣ d tasust kra n tɣawsa nni yugen kra. Ya, ya, ya. Kan ɣid ar ttinin tugelt i tkerrayt, bimeɛna taɣawsa lli tasust, neɣ tirkem ukuray. Ya. Ya, ya. Ukan ɣid nit, yaɛni kullu ar d-ittawi ɣir, ar islkam anamek, neɣ d ammag, s umentil, f umesmentil. Ya. F lmusebbib. Fulki. Ya. Si Ibrahim, tanemmirt-nnek. Rak daɣ najj ɣilad, ra sul d ikmmi qriyat tizi ɣif kraḍ iwaliwen ad drnin. Tanemmirt. Berrek ɣ usayes. Nurri daɣ aytma d istma s imurig Yulbensir ɣ talɣat yaḍ. Nurri d aytma d istma s usayes n Mḍi awal. Berrkat didneɣ. Inelkamen urfis neɣ studio kigan d imsefliden ay ran ad didneɣ izri, ɣar ukan rad asen-nini hati ur kullu nufa nzri kra d isawlen. Ad namẓ i unelkam ɣilad, ad nẓer umi tayga ya gma. Azul Sidi Lḥaj Ɛebdellah, ar tbara timɣur, ɣer timɣur ultma Sɛdiya Buzelɣa, ula kullu inebgiwen lli d-ig izruyen, inebgiwen id lli nni igan tuggat-nsen, afad ad nebnu, nssu, nzziɣzif leɛmer, nɛeṭṭu ɣ tudert n tussna tamaziɣt, ili dik Ḥmadi Ɛebderreḥman, di tugga di tiklit yaḍni. Berrek a Si Ɛebderreḥman, imanza-k n ṣṣaḥt lxaṭer. Akked umur badak a Rebbi, ṣaḥ-nnek a Sidi Lḥaj. Is didneɣ tellit ɣ isuyas? Labedda, labedda Sidi Lḥaj, Allah ya weddi. Ma rad aɣ-tinit ɣ usayes-ad? Ak iḥfeḍ Rebbi, tanemmirt-nnek akk a Si Lḥaj, ukan riɣ ad sawleɣ f tugt n tɣawsiwin yaḍnin lli daɣ igan tid f ra nedru nekkni d imsefliden, ncallah, iɣ ira Rebbi d iɣ s yumr. Ar ttinin matalan iɣ n yufa kra yan. Ufiɣ-n Ḥemmadi, ar ka yessaɣ lɛin. Ya, ar ka yessaɣ lɛin. Ar ka yessaɣ lɛin. Ya. Ukan ɣid ra nenna. Managu yessaɣ lɛin, is n-ufiɣ tizi-nni ar gis issa. Neɣ d ar ka yessaɣ lɛin, is wa gis asfan, anif n wasfan, ayyur n waḍal lli izrin, ɣwad yuckan ar gis issa. U tili daɣ yat tɣawra-s-nni xtad-nni, rad as-nenna, ufiɣ-n Ḥemmadi ar ka yessaɣ lɛin. Lweqt lli n iwa jjbir-nnes, iftu dar bab n lɛin, inna-yas rad dark sɣaɣ lɛin, ar issaɣ lɛin. Ya, nna ar issaɣ. Tamsaɣt. Ya. Ur d tissi waḥdut, tella temsaɣt, tella tissi, kullu tid ɣar ɣ lɛin, ɣir nna ufiɣ-n flan ar ka yessaɣ lɛin. Iẓil. Ar ttinin midden, yat tiklit yaḍnin, ar ttinin flan sɣiɣ-as, flan, is dar tella lflus ɣ lpurṭabl. Ya. Iqqar-id ur ttinin ɣ lpurṭabl. Ya, hati ɣunna lmajaz aynna. Iqqar-id ar ttinin ɣ wajbir, ar ttinin ɣ lbanka, ar ttinin ɣ jib, ar ttinin ɣ, walakin ur ttinin ɣ lpurṭabl. Ya. Yan yaḍnin, ar ak-ittini skerɣ-as tilifun. Ya. Wah, iɣ as tskert kiyyi tilifun, ma skaren win iṣnaɛen-nni. Is as kan tesɣit tilifun, neɣ d is as kan tiwit ɣ kra n tesga, ɣ lgert tgiwin ur d is as tesɣit. Ur d is as tskert. Ya. Kra yan isem-nnes idder, a Si Lḥaj. Ya. Kra yan isem-nnes idder, lweqt lli yemmut, ma rad as-nttini? Assaɣ-nnes iga-t idder. Ya. Walakin lweqt lli yemmut, ma rad as-nttini? Yan lɛadad n midden ar ttinin, immut idder. Uhu ya Crif. Hati is idder ɛad a yemmet. Ur d immut ɛad a yedder. Fulkin ddark, xti, fulkin ddark. Smaqqel tutlayt, ya, ya. Mamnk ad tella tutlayt ɣ imawen-nneɣ, Walaynni lazm a bahra tili ɣ wanlli nnaɣ. F ɣackad as tt nffrn, ar tt nzzuzur, ar tt nmṭṭi. Iga lḥal, ar daɣ. Tfulki dark tamggarut aya. Ar daɣ nttini a sidi lḥaj dɣyat, kra n middn ɣilad, kra yan ur iga yat, kra yan, matalan, ur isala yat, ar nini, ur isala yat. Inna ur d git yat, hati nekkin giɣ yan, i Rebbi ur d yat ad giɣ. Giɣ yan, ur d yat. Ili daɣ wayaḍ, ar as ttinin flan ixcn, ur iswa taẓalimt, ur jad nekk iẓran ma iswan taẓalimt, is ad tt-fkan middn ur d is ad tt-fkan. Ukan, ncallah, rad daɣ lmajaz nit a inna ur iswa taẓalimt, hati illa wammag nns. Zeɛma ur iswa atig n tẓalimt, ɣa izri lweqt aẓalim irxṣ. Ar ttinin middn ur iswa atig n tẓalimt, zeɛma ur ad asn ig nttan atig n tẓalimt, imma ḥtta tissin watig, ur ad asn iswi atig nns. Ur iga atig n tẓalimt, yeɛni ur iga mamun akka, neɣ akka, atig lli ran k tẓalimt. Ifulki. Ɣar ddura ad a Si Ḥemmadi, zud tiɣawsiwin ad ṣerfeɣ-tent ɣ lWhatsApp. Fat-tent bahra ndru, ncrk-tent d imassan. Ur gis illi bas, ncallah, iɣ ira Rebbi. Ndru-tent d imassan. Ncallah, iɣ ira Rebbi, ma akka, ncallah, mẓaɣ aynun, tilifun, lWhatsApp, ncallah. Hayyi dik a sidi lḥaj, ak iḥfḍ Rebbi, hayyi di msrid zani. Tanmmirt. Ukan, tanmmirt a gma, nmḍfr asayes. Aciban. Aciban, dars 0. Nzri ɣilad s iwaliwn ddrnin lli nreyya f imassan-nneɣ, ad ten-id-nneɣ zuzzren, mḍin-ten did-nneɣ, u ad ɣ nnan imezwura ma s rant ad tawint tuzzlin ɣ Butegra. Ma s rant ad tawint tuzzlin ɣ Butegra. Awal wis sin, walli ɣ nnan yuf dars bṣṣaḥa, ṣaḥa. Bṣṣaḥa, ṣaḥa. Wayaḍ, zun ka tluḥt ljuhr ifullusn. Zun ka tluḥt ljuhr ifullusn. Si Aciban, tiklit yaḍnin berrk did-nneɣ. Samḥat-aɣ meqqar, kun did-nneɣ numẓ asayes kullut. Uɣar, nekkin ur bahra dari yumẓ rradyu. Yallah, iɣ d sidi tsawlt, ad ak-sflideɣ, amma ma gis izrayen ur as-selleɣ, giɣ zud aḍurḍur, kra n tmeɣra. Walaynni hati tella l'application SNRT Live, tella f uɣras n l'internet, ra gis tsamṣt lidaɛa ɣiklli trit. Hati rad ak-tt-nṣifḍ, rad ak-tt-nṣifḍ ɣ lWhatsApp. Ncallah. Ma s rant ad tawint tuzzlin ɣ Butegra? Ma ttaɣ kan ɣilad, wa Butegra ra srsn-as i tuzzlin. Yah, iẓḍar yan ur ilin lɛeql a isker ɣikan. Ad nɣer imik lxir ad. Yah, yah. Awal ad iga zud win yan ittannayn ɣ mnid-nnes kra n yan lli ikcemn i ɣaylli ma ur iẓḍar. Wala igan amag. Ɣ-nna f dis ur isawl ur as-inni ma s tnnit rad t-id-tesgurut kiyyin lli ikkatn asulid, is ad teqqel tayyi igzman ɣ ufus-nnek. Git ukan zud abukir lli ikkatn asulid, ar as-immala taɣart ugayyu. Aylli ɣ irẓa askiw-nnes, ur as-sul gan imasa ikkumz ula masa itnaɣ. Ɣ-nna f as-inna wayaḍ, irḥem Rebbi yan issn atig i yixf-nnes. Ukan wad ɣilad illa ɣ ammas n yan lmatal lɛarabi, nnas: كناطح صخرة ليوهنها فأوهى قرنه الوعل. Ntta tayan di Ma s rant ad tawint tuzzlin ɣ Butegra, ya. Awal iddrn yad, ya. Wis sin yuf dars bṣṣaḥa, ṣaḥa. Tir nttini gan dark tɣawsiwin bṣṣaḥa. Ṣaḥa, ad tn-issugt Ṛebbi zidwi. Anaw-ad ɣ midden drusn. Mac llan ukan, gan zund wurɣ. Mnck ay iẓran ay illan ɣ wasif, mac walli gisn igan wurɣ. Mnck ufran ad t-inn iglin. Ɣikan d yan sik ur iqqen ad as-tfrut, ad ig n twuri lli ak isker, isgadda tt, isfalki tt, acku nttan iḍfer asala-ns, laṣel-ns. Igum-t ɣar iɣ as-tnnit, irɣu-d ak Ṛebbi d ṣaḥt-k. Iga dars ɣunckan ṣaḥa lli kull imeqquren lli ttannayn wanirn, sselkmen-t i lbari lli igan ljid. Bab ikaln d igenwan. Nzri s wis kraḍ, zun ka, zun, illa gis zun, neɣ zund, zund ka tluḥt ljuhr ifullusn. Yan d-iwin taɣawsa ɣ yar lblaṣt-ns. Wid ɣas inna ya ufullus, ar tjrunt gbant nit. Iẓra ẓellay ḥawra ɣ iɣalli izdaqa usngar, iḥarru, izwar sis ifullusn nniḍnin, sas ittemri uɣenbu ɣ tiṭ uẓellay, iɣama issiki. Iɣ ur yufa ma t-ittfukkun, iɣama ɣikan illuẓ ar d immet. Mac ammag n wawal-ad ityawsfayn, iga-t mas d-iqqan afgan, ay iga-t igi wawal-ns. Isfi medden lli rad as-ifk wayaḍ. Akka ur ijellu tajmaɛt-ns. Ad ur ijellu awal. Dan d as-iṣaḥa ɣar ilus, ur yad iggul isɣus. Ula ikcem amawal, acku amawal ur at ikcem yan igan tarikt i usnus. Tfulki dark. Si Muḥemmed Aciban, tanemmirt-nnek a gma. Ya, بارك الله فيك. Tanemmirt, ayyuz-nnek. Nzri dar Si Ibrahim, Si Ibrahim Ayt Ɛezza. Si Ibrahim, tawala-nnek. Ma s rant ad tawint tuzlin ɣ Butegra d lḥin? Ɣid ad isselkam snat tguriwin. Yat gizent, sin inumak neɣ d sin wammagen. Acku kull iwaliwen ddrnin ar sselkamen kra n, gan yat tedrat tgezzul. Ar isselkam sin wammagen, yan gizn izgurn. Mas tizi nneɣ immaqqar, giz mennaw inumak akk, gin mennaw. Yak, tizi nneɣ immaqqar, matalan, nneɣ ira linsan neɣ d kra n ufgan ay isker kra n tɣawsa, neɣ d iqṣad kra n lmaqṣud, kra n yan, kra, ira gis kra. Ur tgiz iqḍu, ur tgiz iqḍu, hayat. Tis snat, lweqt lli ḥra teskert kra n tfasa, neɣ d kra n ljuhd, neɣ d kra n lxedmt, ixṣṣa ad teskert ḥ lblaṣt lli ḥra tfuɣt s tyafut. Ya, ya. Acku iḥra teskert ḥinni ḥra ur tfuɣt s tyafut. Han ur dark illa yat. Ifulki. Ya, tuzlin ɣ ammas n Butegra. Mennaw inumak. Mennaw, ya. Yuf dars bṣṣaḥa ṣaḥa. Ɣinni giz ḥtta lmajaz, ɣali giz ssajɛ, yak? Ya. Mac lli sran ad t-nɣi, illa ma yeddar, illa usmɣer n yixf. Ya, ad gis yagg, ad gis annin medden, yuf dars iɣ gis yiwi ṣaḥa. Atta ku ɣin kaygat yan ma ismuqul, illa ma ismuqul ṣaḥa, ad teg tayafut lmadda. Ya. Illa ma tismuqul nayg lmeɛna meɛnawi. Ya. Meɛna annahu iga msyafa. Ifulki. Ukan tayuf dars ṣaḥa igan msyafa, ṣaḥa igan tamatta. Ifulki. Zund ka tluḥt ljuhr ifullusn. Illa gis usrus, ya. Illa gis, tin waɛrab, لكل مقام مقال. Ya. Kra igan lblaṣ, ṭṭaf taɣawsa. Sṭṭaf. Nnan, ad awiɣ yat tguri igan bahra muɛabbira. Ya. Ar ttinin imezwura, wanna ra yadder Bnu Ɛacir, ar t-yadder dar ṭṭelba. Ya, ya, ya. Matalan, taɣawsa, iga taɣawsa, sṭṭaf lmakan-nnes, sṭṭaf lmakan-nnes. Si Ibrahim, ur d-ik yuda imik, ula kullu d imsefliden-nneɣ, tanemmirt, ayyuz-nnek a gma, nḍi awal n tanayd. الله يبارك فيك, ra nmuqqar yaḍnin. Ukan aytma d istma, nmṣaf-id didun imal ɣass ad daɣ ɣ lidaɛa n tmaziɣt, ar daɣ nmiqqir d nḍi awal ula d smazɣ awal. Ḥasan Bidɣan ɣ uɣmis n zuzrnin yat tizi, Muḥemmed Ajrud, Sseɛdiya Ɛebdullah, Tawja Yusays, ar awen-ttinin tanemmirt-nnun. Nḍi awal. Asayes yusi-glu wammag ɣ tguri d wawal, ur igin azal.